Helo, Wyn Jones ydw i, un o'r Swyddogion Pwnc CBAC. Mae hwn yn gyfnod anodd iawn i chi a'ch dysgwyr, rydym yn deall hynny. Mae gennych lawer o gwestiynau rwy'n siŵr am ddyfarnu'r tygau, uwch gyfrannol, safon uwch, y dystysgrif her sgiliau a'r prosiect estynedig yn haf 2020, yn dilyn cau ysgolion a cholegau oherwydd Covid-19. Hoffwn nhw gliro rywfaint am y trefniadau sydd wedi'u cynnig ar gyfer dyfarnu'r cymwysterau hyn yn yr haf. Hoffwn hefyd roi gwybod i chi beth sy'n cael ei ystyried ar gyfer dysgwyr sy'n cwblhau yn 2021 a ran o'r ffordd drwy eu cymwysterau ar hyn o bryd. Mae amrywiaeth o ddysgwyr yn dilyn yn cymwysterau, ond prif bwrpas pob un yw cefnogi'r unigolion i symud ymlaen i gyfnogaeth neu i addysg bellach ac addysg uwch. Oherwydd hyn, ac i gyfateb i ddisgwyliadau'r rheoleiddwyr, rydym yn bwriadu defnyddio graddau asesu canolfannau a safonwyd gan CBAC wrth ddyfarnu'r cymwysterau hyn yn yr haf. Os yw'n bosibl dyfarnu gradd asesu canolfannau iddyn nhw, bydd gradd yn cael ei dyfarnu i bob un o'r ymgeiswyr sy'n cyfnewid haf hwn. Ni fydd ymgeiswyr sydd ddim yn cyfnewid oedd yn bwriadu sefyll unedau unigol yn yr haf yn derbyn gradd. Byddan nhw'n derbyn eu gradd uned y flwyddyn nesaf pan fyddan nhw'n cofrestru am y cymhwyster ac yn cyfnewid. Rydym hefyd wedi paratoi canllawiau manwl yn ôl pwnc i athrawon. Bydd y canllawiau hyn yn sôn am sut i benderfynu, coladu a chyflwyno graddau asesu canolfannau. Cyfres o gyflwyniadau byr yw'r canllawiau hyn, a bydd modd ei gweld ar wefan ddiogel CBAC. Os nad oes gennych fynediad yn barod at ein gwefan ddiogel, cysylltwch â'r swyddog aroliadau mwyn cael y caniatâd angenrheidiol. Mae cyswllt i'r safle i'w weld yn y rhan cyngor coronavirus ar ein gwefan a hefyd ar dudalen pob pwnc. Mae cau'r ysgolion a'r colegau wedi effeithio ar fwy na dim ond y dysgwyr sy'n cwblhau cymwysterau yn 2020. Gwyddom hefyd fod amharu wedi bod ar ddysgu ac addysgu'r dysgwyr hynny sydd ran o'r ffordd drwy eu cymwysterau ar hyn o bryd. Rydyn ni a Cymwysterau Cymru yn trafod atebion posibl i'r sefyllfa hon o ran asesiadau 2021. Bydd mwy o fanylion ar gael maes o law. Rydym yn ddiolchgar iawn i chi am eich cefnogaeth a chamynedd yn ystod y cyfnod heriol a digynsail hwn. Mae'r gwaith o wneud trefniadau terfynol ar gyfer 2020 a 2021 yn parhau. Byddwn nhw'n rhoi'r wybodaeth ddiweddaraf am y penderfyniadau'n ymwneud â tygau, uwch gyfrannol, safon uwch, y dystysgrif her sgiliau a'r prosiect estynedig ar ein gwefan ac yn defnyddio'r cyfryngau cymdeithasol i'w rhannu. Cofiwch edrych ar y safleoedd hyn yn reolaidd. Ein prif nod yw gwneud popeth o fewn ein gallu i sicrhau bod ein dysgwyr yn derbyn gradd 10 am eu cymwysterau mwyn gallu symud ymlaen. Mae'n bwysig i ni hefyd gefnogi llesiant y dysgwyr hynny bydd yn dychwelyd i'r ysgol neu'r coleg yn yr wythnosau a'r misoedd i ddod.